Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Тахана вай дуьйцур ду причастица дацаран дакъалгаш дацаран маьӀнехь лела суффикс нийсаяздарх лаьцна. Вай урок дӀайолор ю Саидов Билалан «Ненан мотт» байтан могӀанашца. Хьох лаьцна яздина, дийца а дийцина, хьайна безахь бохуш, хьеха а хьо бина. Хьехаварах пайда буй хьо хууш ца хилча, хьо бийца хуур дуй хьо безаш ца хилча. Хьо бийца Ӏемар вац дагна хьо ца безарг, юьхь кӀай а лелар вац хьо бийца ца хуург. Нехан говра хиъна вон бере шех хилла, кхардамехь вехар ву хьо хийра леринарг. Хьайн ненан мотт хаахь, ас дозалла до хьох, даггара и безахь, ас хастам бо хьуна. ДоттагӀа варийлахь, цунах ма херлолахь, ненан мотт хьайн бацахь, байлахь вуй хаалахь. Къовларшна юкъахь долу дацаран дакъалгца дешнашца муха язйо? ХӀун бакъонаш йовза еза и хаархьама? Хандешнашца дацаран дакъалгца муха язйора? Ткъа причастин муха язйо дацаран дакъалгаш Ӏамийний вай? Тахана вай хьовсур ду ненан мотт вайх дозалла дийриг, хастам бийриг Ӏамо а, бийца а, цуьнан меттан бакъонаш йовза а. Карладоккхур ду вай причастех Ӏамийнарг. И карладаккхарца вай бабин чӀирдиг хӀурдал дехьа баккха веш ву. Иза Ӏилманна лакхе йовза араваьлла. Аша жоьпаш нийсадаларе терра дехьавер ву и. Стенах олу причастие? Хандешан, билгалдешан, билгалонан шеца йолчу хандешан шатайпанарчу кепах причастие олу. ХӀун грамматически билгалонаш ю цуьнан? Причастие хандош санна, шеца долчу цӀердаше хьаьжжина, классашца, терахьашца хийцало. Билгалдашо санна, билгало гойту дожаршца а хийцало. Хенашца муха хийцало причастеш? Причастие хандешан кеп хиларе терра хенашца хийцало. Цуьнан кхо хан ю: яхан хан, карара хан, йогӀу хан. Ламаза причастеш муьлхарш ю, лааме муьлхарш ю? ЦӀердашан билгало гойтуш, цуьнца йолчу причастих ламаза причастие олу. Ловзу бераш, яккхина стигал. Ламазчу причастин тӀе РГ, РШ суффиксаш кхетарца лааме причастие кхоллало. Яккхинарг, ловзурш. Причастин карчам стенах олу? Предложенехь причастица нисло иза билгалъеш долу дешнаш. Цаьрца цхьаьна цунах причастин карчам олу. Йоккха хорбаз тхан вашас еана йолу, вуно мерза хиллера. Синтаксически гӀуллакх муха ду цуьнан? Причастин карчам предложенехь къастам хуьлий лела. Причастин карчамашкахь сацарна хьаьркаш хӀитторан хӀун бакъонаш евза вайна? Ша билгалдечу дашна тӀехьа лаьтташ белахь, причастин карчам шина агӀор запятойш яхкарца къастабо. Ӏожа говр, тхан лулахочо еана йолу, чӀогӀа куьцехь яра. Муха легало причастие? Ламаза причастеш дожаршца ламаза билгалдешнаш санна хийцало. Лааме причастин легар лаамечу билгалдешнийн санна ду. Дика ду. Вай чӀирдиган хӀурдкема дикачу хаарех дина ду. Оцу Ӏилмано мел кӀоргачу хӀурдах дехьавоккхур ву и. Вайгахь долу хааршца кхидӀа а некъ дӀахьур бу. Олуш ма-хиллара, некъахо ша стенга воьду хууш воцу, цкъа а дӀакхочур вац. Ткъа вай цхьана Ӏалашоне кхача дезаш ду. Дацаран дакъалгца лаамазчу причастех къаьстина яздо. Дешна кехат, ца дешна кехат. Ловзу бераш, ца ловзу бераш. Карарчуй, яханчуй хенашкахь йолчу лаамечу причастешца дацаран дакъалгца цхьаьна яздо. Ца аьлларг, ца гинарг, ца вогӀург. ЙогӀучу хенахь йолчу лаамечу причастица ца къаьстина яздо. Ца аьннадерг, ца гулдерг, ца вогӀу верг. Дацараллин маьӀнехь йолу суффикс за лаамазчу, лаамечу причастешца даим цхьаьна яздо. Ахаза аре, даттаза бепиг, чекхбалаза болх. Билгалдаккхар. Дацараллин маьӀнехь йолу суффикс за яханчу хене причастие бен ца хуьлу. Ойла е, за суффикс хилча, и дешнашца муха язъян еза? ХӀунда Ӏамош ду вай и дакъалгаца цхьаьна? Билгал за Хан билгал ца йо, билгал дац. Лаамаза, коьртачу дашо шиъ лаамехь ца дуьту, лааме дац. Коьртаза, коьрта яц. ХӀинца вай дуьххьара ешначу стихотворени тӀехь бакъонца чӀагӀдеш дийца, муха яздо оцу дешнашца дацаран дакъалг. Ца хилча, ца безарг, ца хуург. Ца хилча, ца хандашца къаьстина яздо. Ца безарг, ца хуург, лааме причастица цхьаьна яздо. Хьовсур ду вай, оцу хаарех пайда эца шуна муха хаьа. ТӀедилларца нийса ларийнехь, иштта хила деза. Хьаша ца вогӀучу хӀусаме беркат ца догӀу. Борз дуьхьал ца кхетта, газа хьаьжа цӀа яхна. Къаьхьниг ца кхаьллинчунна мерзачун чам ца хиъна. Даггара ца аьлла дош дагах ца летта. Ца лаза корта ма бехка. Нехан воне ца хьийзинарг шен вонехь ша висна. Дега ла ца дийхинчу ваӀах шен доьзална да хир вац. Хьаша ца везачу хӀусамненан бераш доьлхуш хуьлу. Дуьме ца кхаьчначу цицко марха ду шен аьлла. ТӀедиллар. Къовларшна юкъахь суффиксан меттана дакъалг ца а дуьллуш дӀаязъе причастие. Масалин кеп: йовлаза, ца евлла. Шена ца девзачу цу адамех хӀоранна тидам боккхура Салахьа. Шкаф чуьра сайн тишъелла йовлаза бедарш схьа а эцна, дӀавахара со. ХӀинца а ойла йо ас, цо ешаза, книга, Ӏамоза хӀума хиллий те олий. Дела елахьа нанас ца йина йиш. ТӀера чим бегош, яйна ялаза йолчу цӀарна гонах хевшина Ӏачу бераш ладоьгӀура воккхачу стеган дийцаре. Бен чохь цунна гира тӀе чо а балаза, беллаза бӀаьргаш болуш пхи кӀорни. ТӀедиллар иштта кхочушдина хила деза. Вай кӀезиган хьал муха ду аьлла хета шуна? Керла девзинчу хаарша дика аьтто бина цунна. ХӀурдах чекхваьлча саца везий и, хӀун аьлла хета шуна? Ӏилма даимна а тӀелохуш хила дезаш ду, цундела цуьнан кхин дӀа а хир бу некъ. Делахь а муьлхха некъахо ша бинчу некъе юха а хьожуш, жамӀаш дан декхар ву. Вай а хьовсур ду вай белхан жамӀе. Рамзан Ахматович Кадыровн куьйгаллица тахана хазбина, къагийна дӀахӀоттийна вай мохк. Оцу махкахь вайна даим оьшуш ерг марзо. Дуьненан аганахь техкийна йолу хьо, бӀешерийн кхохкарчу къийлина йолу хьо, ирс хила хьан бохуш ларйина йолу хьо, марзо. И марзо латторан цхьа бехкам бу тӀедиллина гӀуллакх кхочушдар. Ас шуна тӀедуьллу цӀахь причастех пайда оьцуш жима сочинени язъяр: «Денъелла Нохчийчоь». Дела реза хуьлда шуна, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.